Le dernier soupir du poète. Si tu n'avais plus de pain, poète, que ferais-tu? Je chanterais. Les lampes du poète agonisaient dans l'ombre. Des rapides printemps, il voyait fuir le nombre. La fin de son toit pauvre écartait les amours. Sa cruche se vidait et couchait sur la paille. Il faut donc, disait-il, il faut que je m'en aille avec le dernier des beaux jours. Mais l'enlirie, l'amour, l'espérance féale, j'enflais à mon aurore une bulle idéale. Papillon, je cherchais mon lit dans une fleur, un sylphe me berçait sur son aile bénie, comme un lys en parfum, mon âme en harmonie s'évaporait, loin du malheur. Mais, fleur, j'ai vu sécher ma goutte de rosée, au souffle des humains ma bulle s'est brisée, une abeille a sucé mon calice argenté. Papillon, j'ai brûlé mes ailes à la gloire, et mon sylphe a froissé sa ceinture de moire, aux ronces de la pauvreté. Le sort n'a-t-il donc pas de plus superbe tête, pour secouer dessus l'éclair et la tempête? Oh, pourquoi m'empêcher de finir ma chanson? Si je n'étais rien fait, si mes jeux sont sincères, pourquoi? Autour cruel, poursuivre de tes sœurs, petit oiseau sur le buisson. Je demandais si peu dans ma courte veillée, un peu d'azur, d'émail, d'ombre sous la feuillée. Dans un bouton fleuri, mon printemps s'écoulait. Mon vol sur l'océan n'a pas recherché l'orage, mais chétive éphémère. Hélas, j'ai fait naufrage au fond d'une goutte de lait. Le malheur m'étreignit de ses serres puissantes. J'ai dévoré longtemps des larmes bien cuisantes, mais mon cœur, au mortel, ne s'est pas révélé. Qu'il ne s'arrête pas devant mes douleurs vaines, il faudrait en souffrir pour comprendre mes peines, que je crains d'être consolé. Je cherche seulement un calice de rose, où mon aile froissée, en tombant, se repose. Quand le jour viendra de m'envoler aux cieux, je voudrais, chrysalide au corsage d'ivoire, m'ensevelir moi-même en un rayon de gloire, comme elle en un tombeau soyeux.